tere tulemast taas kord meie kööki ja nagu sa näed, me ei ole täna päris enda köögis ja et asi oleks ekstra segane, siis see video, mida sa kohe hakkad vaatama, ei ole ka üldse mitte siin köögis filmitud, vaid hoopis tükkis lähme aparaadi tehasesse Viljandi burgerisse ja saame teada, kuidas nemad oma burksi teevad. Ja nüüd me siis oleme jõudnud päris, et mitte meie kööki, me oleme koha peal. Ja seal on Kristo, mis on meile burgerit ja põhimõtteliselt muud järgi ja me saame lähiminutitel teada, kuidas võib-olla vabaregi kõige paremat buksi teaks. Ja kõik, ei, sa ära vaata mind, tee süüa, ära lase mind üldse segada, no, lase küsida kas küsimusi. Ja siis sa vaatame küll õla rääkida. Ja ma lihtsalt veidrelt viidan, et nii, ja vaat nüüd tule vaata seda maagia. See on see asi, mis teeb selle asja heaks, ehk siis smash. Oh, see on kunst! Ja üks ise televaatajale, miks sa teed seda? Kuna sellega, et sa surud liha vastu panni ja tekib üli mõnus krõbedik sinna alla nii-öelda. Ja liha küpsed kiiresti. Nii et jah, nii on. Nii on. Täpselt nii on. Ja kuna, mis sul järgmine, kuna ta sai peale läheb? Tegelikult kohe. Siis me ei pane vähemalt pausi. Nii, ja sai on legendaarne Viljandi sai, mida mulle keeldis. Proovid, jah. Oota, aga mis asjad on? Ta on nii pehme, kas ta midagi brioche laadset? Tegelikult on tavaline pärmi kohtel põhimõtteliselt. Okei. Aga on temas, sa võite ka tegelikult vastata, kui sa tahad, et temas on piima midagi, ma natuke uurin teie retsepti. Ei ole, tegemist on vegan kukliga ikkagi. Okei, siis on küll hästi. Siis ühtegi loomselt soodat. Nii, peale ainult sool, pipar. Jep. Tublid inimesed, noh. Ei ole nüüd kuidagi küüda, aga kulubit vaja panna kursi peale. Nii, oota, aga teeme seda ka, kui keegi kodus tahab proovida teha. Mille järgi vaatad, et on aeg keerata? Kas on aeg või vaatad, kui maht tuleb peale? No aeg on umbes 2,5 minutit tegelikult. Aga lihtsalt oleneb lihast ja nii edasi, et liha kvaliteet alati nagu kõigub. Ta ei ole kogu aeg üks ja sama. Et siis vaatad põhimõtteliselt ka äärde järgi. Et kui äärde hakkad välliks minema ja tekib natuke vedeliku juba siia liha peale, siis oleks nagu kõige aeg keerata. Ja sa võid, kui sul on aeg, siis keera, ära lasemad kaamerast, mitte millestki segada, sina tee oma asja. Oh! Ja nüüd vaatame, mul annab siit lähedalt vaadata. Vaat see on see, miks me seda smashi teeme. Või noh, teie teete. Okei, mine juurdad sina peale, mis sa täna keha. Aga kui tõmme natuke. Nüüd läheb peale juust. Nii, juust läheb grilli pealt läbi. Miks nii, lihtsalt, et kiiremini tuleks? Jah, tuleks kiiremini. Peale läheb sai läheb selle pärast peale kohe, et ta võtab sisse kõik need mahlad, mis põhimõtteliselt tuleb, et sest lihased ja kõik liha aus, et see on puhas maitse kõik. Õigid asja räägid? Nagu teaksid teik. See on nii naljaks, et purks on nii lihtne asi, aga tegelikult on väikest, et sai või siis ongi see, mis sa teed nagu suva pipi saiast mingi teise asja vastu. Väga cool. Nii, kas sul on vaja minna kuskile poole? Ma ei oleks ees. Ma ei näe, aga ma just tahtsin öelda, et ma ei näe kasvama laual, aga mitte midagi. Nii, mis sa tõid välja? Tegemist on sinepi mädareku majoneesiga, mis on meie Justo burgeri kaste. Nii, siia läheb kaste. Hea salat. Põmm. Ma olen põnev. See on külus. Kas see näitas seda pakkimist ka? Jah, see on küll laadest. Nii, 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 nii. Pakkimine, siis nii.
Nii, naadi. Aitäh, kas ma tohin hammustada? Jah. Kurak. Teeme neid ka aigemendavad. Mul on mõnus. Ja me nüüd sööme selle ära. Teeme 2 minutit pausi. Ja siis teeme ühe vegega, ainu. Ma lähen köögis ära võtta. Pihta nii, kui sa hakkad pihta, sina oled valmis. Ja teeme siis vege. Ja mis vege sa ma teeme? Kas see on see halumi või milline see on? Halumiga, jah. Nice. Aga ma enne lihapurks juures jõudnud küsida, sa pidid mulle ütlema, mis lihadega kasutate? Me kasutame Estonia Meathouse'i veisel, jah. Liha tuleb Lõuna-Eestist, veised kasvavad põldude ka. Vaba kasvatus ikkagi. Sa pidid vist Eesti ütlema sellest põldest? Väga lahe. Nii, mis läheb vegepurksi? Vegepurksi vahel läheb pesto majonees, rukkola, tomat ja siis sibulamais, halumi ja ongi kõik. Väga nais. Sibulamais on teil ise tehtud, jah? Jõp. Nais. Läheb väga. Mõnus on olla kõigis küsimusik tegema, ei tea. Tavaliselt nende roostevalast kappide vahel tulevad traumad tagasi. Nii, hakkame tegema, jah? Jah, palun. Nii, eest asja on peale halumis. Kas oskad seletada 10 sekundiga, mis asja on halumi? Halumi on küproselt pärit juust. Kui ma eeksin, siis kitsepiima ja lehmapiima segu peaks olema seal. Sa nõudnud? Piisab, jah? Jah, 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 jah. Kaua see sul umbes küpseb? See vist saab kiiremini või? Jah, see mingi 2 minutit. Kas sa oled kõige jahedama poole peal? On sul mingi kuume? Kuumem ja veits mitteli kuume? Jah, praegu on lihtsalt nii läinud. Aga tegelikult me kasutame eraldi grillide eest, mida selle jaoks. See on vegan grill. Siia nagu liha peale ei pane. Siin ongi kuklid ja siis vegejust. Väga olis. Muidu ta ju ei oleks päris, sest oleks ikka normid. Noh, selge on ju see, et sellele jääb mõnusalt tegelikult nagu seda nii-öelda liha maitset külge. Jah, jah. Ei teagi, mida anekdoot. Lõpeta. Ja kuidas sa seda otsustad, et see on valmis? Üks hetk vaatan lihtsalt. Tuleb lihtsalt tšekata vahepeal. Ja see asi ka, miks me vahepeal kukleid veits patsutame, on see, et sellega sa surud kuuma õhu läbi kukli ja kukkel läheb kohe pehmemaks. Okei, võin teha, teeme selle. Mina ei teadnud seda. Ma ei ole 10 aastat purksi tegemise kohta midagi uut õppinud, aga ma just õppisin midagi uut väga vähe. Ja see on sitaks loogiline. Ja me teeme nüüd, et on liiga. Soojab kukli soojana ja võtab jällegi need mahlad sealt just sisse. Väga rahus. Ma olen praegu rahul, ma teen targemaks. Väärt tulek. Aga see on tõesti loogiline. Siis liigub temast igalt poolt see aur läbi ja seda ühte kanalit pidi, kus ta muidu oma teel leidub. Kõrti meeldik, kui mõtlete sinna. Mis ole tehtud ka teid? Yes, asi, majonees. Pesto majoneesiga on tegemis siis. Siis läheb rukkola. Tomat. Ja sibulamais. Siin on lusik. See on nüüd kaadritagune põlks, aga me tohime proovida põlks enne sinna selle peale. Jah. Thank you.
kas sa tahad teha seda paberit ka jälle? Minna. Siis on hea süüa. Ja see läheb lihtsalt lahe välja. Ja siis ma panen pärast aegruppi seda kõrgis, kuidas sa pakid seda. Nii, mõnus. Aitäh, jah. Ja see on nüüd, ta ei ole, aga kuidas need sõnad on, ta ei ole... Vegan. Ta on vegan, ta ei ole vegan. Vastupidi. Mingi pohvi. Küll mõnus ju. Ma olen proovinud seda ise varem. See pesko asja on täiega hea. Mõnus. Väga mõnus, aga see on teie burger. Ja ma ei tea. Niimoodi tehakse burks ja aitäh sulle, et sa tegid burks ja ma räägin täis suuga, sest see on fucking kõva professionaalne. See on nagu nii habe koos. Jah, mul on nägu koos ja mis iganes. Viljandi burger. Ega hästi on nagu kokku ka. Ega ei ole, et oleks lästi. Aga purks võib käes olla küll rõik. See ei ole probleem. Ma teen paar tükki veel. Olge veel hästi õnnelik. Lõpp. Ta on tipu. Sain. Nice.